Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне халалласа кашни ял-хулара тенӗ пекех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫӗмӗрле муниципалитет тӑрӑхӗнчи Хутар ялӗнче вара тӗрлӗ вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансем шкул ачисемпе тӗл пулчӗҫ. 152 ҫул каялла Илья Николаевич Ульянов уҫнӑ шкул хутарсемшӗн темрен те хаклӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва вӑл тӑван тӑрӑхпа мӑнаҫланма хистет. Авалхи ҫурт халӗ ҫӗнӗ шкул картишӗнче сумлӑ вырӑн йышӑнать. Иртнӗ ҫулсенче пӗлӳ ҫурчӗн тавралӑхӗ музей комплексне ҫаврӑннӑ тесен те юрать. Кунтан вӗренсе тухнӑ Геннадий Матвеев тата ытти мухтавлӑ ҫар ветеранӗсем тӑрӑшнипе 2019-мӗш ҫулта шкул картишӗнче ҫак Ми-24В вертолета вырнаҫтарма пултарнӑ. Ҫакӑ ахальтен мар. Хутарти вӑтам шкултан ҫар авиацийӗнче хӗсметре пулнӑ ултӑ ҫын тухнӑ. Таҫти аякри провинциальный те пӗр шкулсенче пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчен ҫуккӑ пуль те, ман шутпа. Тултӑ вертолетчӗ ҫак шкултан, ун пекки шкулсем ҫуккӑ. Ҫак вертолета та Сызрань хулинчен илсе килнӗ. Унти вертолетчиксене хатӗрлекен училищӗпе Геннадий Петрович яланах тачӑ ҫыхӑнура. Вӑл тӑрӑшнипе 2008-мӗш ҫултанпа аякри ҫар шкулӗнче Чӑваш Енри ҫӗршер шкул ачи экскурсире пулнӑ. Нумайӑшӗ кайран унта вӗренме кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтра 54 вертолетчӗ хатӗрленӗ чӑваш ачисем ӗнтӗ. Халӗ вот 19-шӗ вӗсем вертолетчӗсем ҫар чаҫӗсенче вӗҫеҫҫӗ уже. Пӗри капитан илчӗ, пӗрремӗшӗн те ачи Леша Васильев. Вот. Ыттисем тӗрлӗ курссенче курсантсем. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш курссенче. Пирӗн ачасем вертолетчӗ профессине суйласа илни пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Хутар шкулӗнче паян 10 ялти 103 ача вӗренет. Вӗсемпе иртнӗ тӗлпулура Афган вӑрҫин ветеранӗсемпе ытти ҫар пӗрлешӗвӗн хастарӗсем патриотла калаҫу ирттерчӗҫ. Тӗнчери тавлашуллӑ лару-тӑрӑва шута илсе Раҫҫей ҫӗршывӗ яланах вӑрҫа хирӗҫ пулнине каларӗҫ. Шкул ачисене сывлӑхлӑ пулса лайӑх вӗренме сунчӗҫ. Ҫар ҫыннисем килни пире хавхалантарать, пире вӑй парать. Тата малалла та вӗренес килет, вӗренсен тимлӗ, тивӗҫлӗ ҫын пулас килет. Эп ҫар ҫынни пулмасассӑн та экономика енӗпе каясшӑн. Ҫавах та вӗренни кирлӗ. Таҫта та вӗренмелле. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне уявлама пухӑннисем паттӑрсене асӑнса кунти палӑк умне чечексем хучӗҫ. Ҫак тӗлпулу шкул ачисемшӗн чӑн-чӑн паттӑрлӑх урокӗ пулчӗ. Малашне кун пек ӗҫ-пуҫ кунта час-часах ирттерӗҫ. Ҫак вырӑн ҫулсерен илемленсе пыни пурне те хавхалантарать. Кунта вертолетсем уҫнӑ чухне уявра эпир ултӑ пилеш лартса хӑвартӑмӑр. Унпа пӗрле пӗр пилеш лартсаччӗ ун чухне. Кайран ҫав пилеш аллине тӑвасшӑн эпир халь. Кашни пилеш умӗнче кам ячӗпе ӑна лартнӑ фотографине хӑварасшӑн, ӳкерчӗкне. Ун ҫинчен ҫырнӑ пӗчӗк паллӑ тӑвасшӑн, комплекс тӑвасшӑн. Аллея пултӑр кунта, хитре аллея, вертолет курӑнса тӑрать. Ачасене вӑл хавхалантартӑр, ҫӗршыва сыхламашкӑн вӗрентмелле пултӑр, сывлӑхсем пулччӑр, спортпа вӗсем ачасем туслӑ пулччӑр, лайӑх вӗренччӗр шкулта. Афган вӑрҫин инваличӗсен пӗрлешӗвӗн пуҫарӑвӗпе ҫитес вӑхӑтра Хутар шкулӗнче ҫар музейӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Ун валли кунта пушӑ класс та пур. Ырӑ шухӑша пурнӑҫа кӗртесси кӑна юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.